News, views and current affairs with Gurpreet Singh. ਗੁੱਡ ਇਵਨਿੰਗ ਦੋਸਤੋ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਵੀਂ ਤਾਜ਼ੀ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਹੈ ਜੀ 2 ਅਕਤੂਬਰ, ਵੀਰਵਾਰ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸੇਵਾ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਲੈ ਕੇ। ਖਬਰਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਗੱਲਬਾਤ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁਸਹਿਰੇ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਹੋਵੇ। ਦੁਸਹਿਰੇ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਅੱਜ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ, ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਡਿਆਸਪੋਰਾ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਨੇਕੀ ਦੀ ਬਦੀ ਉੱਪਰ ਜਿੱਤ ਦਾ ਇਹ ਤਿਉਹਾਰ। ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਰਾਮ ਚੰਦਰ ਜੀ ਨੇ ਰਾਵਣ ਨੂੰ ਹਰਾਉਣ ਤੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਉਤਸ਼ਾਹ ਸੀਗਾ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਦੁਸਹਿਰਾ ਮਨਾਏ ਜਾਣ ਦੀ ਪਰੰਪਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਸੋ ਹਰ ਸਾਲ ਦੁਸਹਿਰਾ ਬੜੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਨਾ ਸਿਰਫ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ, ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ। ਸੋ ਸਭ ਨੂੰ ਦੁਸਹਿਰੇ ਦੀ ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਹੋਵੇ। ਦਿਲਚਸਪ ਗੱਲ ਇਹ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਦੁਸਹਿਰਾ ਅਤੇ ਗਾਂਧੀ ਜਯੰਤੀ ਇੱਕੋ ਦਿਨ ਆ ਗਏ। ਅੱਜ ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਵੀ ਹੈ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਮਜ਼ਾਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਲੋਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਰਾਵਣ ਅਤੇ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਭਾਰਤ ਦਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਿਤਾ, ਮੇਰਾ ਦਿਨ ਮਨਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਰਾਵਣ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਮਨਾਇਆ ਜਾਊਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਉਮਰ 'ਚ ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ ਹਾਂ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਮੇਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ। ਸੋ ਖੈਰ, ਨੇਕੀ ਦੀ ਬਦੀ ਉੱਪਰ ਜਿੱਤ, ਇਸ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਵੇਖ ਲਓ। ਪਰ ਹੁਣ ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਉੱਪਰ ਚਰਚਾ ਇਹ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਕਤਲਾਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾਨਤਾ ਕੀ ਸੀ, ਕਿ ਇੱਕ ਨੂੰ ਰਾਮ ਨੇ ਮਾਰਿਆ, ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਨਥੂ ਰਾਮ ਨੇ ਮਾਰਿਆ। ਔਰ ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਜਾਪਦਾ ਇੱਦਾਂ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ RSS ਦਾ ਜਿਹੜਾ IT ਸੈੱਲ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਭਾਰਤ ਸੱਤਾ ਦੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਉਹ RSS ਦਾ ਇੱਕ ਸਿਆਸੀ ਵਿੰਗ ਹੈ। ਸੋ RSS ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਵੀ ਦੁਸਹਿਰੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹੋਈ ਸੀ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸਥਾਪਨਾ ਦੀ ਸ਼ਤਾਬਦੀ ਮਨਾਈ ਗਈ ਹੈ ਪੂਰੇ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ। ਨਥੂ ਰਾਮ ਗੋਡਸੇ RSS ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ, ਉਹ ਚਾਹੇ ਨਥੂ ਰਾਮ ਗੋਡਸੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਪਰ ਸਾਵਰਕਰ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਹੀਰੋ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਨਥੂ ਰਾਮ ਗੋਡਸੇ ਦਾ ਸਿਆਸੀ ਗੁਰੂ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੀ ਸ਼ਹਿ ਉੱਪਰ ਉਸਨੇ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਸੋ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਜੋ ਇਹ ਵਿਅੰਗ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹਨਾਂ ਤਾਕਤਾਂ ਦਾ ਹੱਥ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਥੂ ਰਾਮ ਗੋਡਸੇ ਨੂੰ ਵਡਿਆ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਜਿਹੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰੀਕੀ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ। ਸੋ ਖੈਰ, ਅੱਜ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚਰਚਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਨੇਕੀ ਦੀ ਬਦੀ ਉੱਪਰ ਜਿੱਤ। ਸੋ ਅੱਜ ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਟਰੰਪ ਨੂੰ ਵੀ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਕਈ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਰਾਖਸ਼ ਬਣਾ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਕੱਲ੍ਹ ਤੱਕ ਟਰੰਪ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਦੋਸਤ ਸੀ, ਔਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਆਪਕੀ ਵਾਰ ਟਰੰਪ ਸਰਕਾਰ, ਟਰੰਪ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਆਪਕੀ ਵਾਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ। ਇਸ ਸਮੇਂ ਸਾਰੀ ਦੋਸਤੀ ਖਟਾਈ 'ਚ ਪੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਟਰੰਪ ਨੇ ਭਾਰਤ ਉੱਪਰ ਟੈਰਿਫ ਲਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਹੁਣ ਟਰੰਪ ਅਸੁਰ ਯਾਨੀ ਰਾਖਸ਼ ਬਣ ਗਿਆ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੁਸਹਿਰੇ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਨੋਟ ਕਰਨ ਵਾਲੀ। ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਕਿ ਫਲਸਤੀਨ ਦਾ ਮਸਲਾ ਗਰਮਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਲਸਤੀਨ ਨੂੰ ਮਾਨਤਾ ਦੇਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਲਿਆ। ਅਨੇਕਾਂ ਹੋਰ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਅਜਿਹਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਸਰਕਾਰ ਮੰਨਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਨਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲੀ ਨੀਤੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਉਸ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਫਲਸਤੀਨ ਨੂੰ ਮਾਨਤਾ ਦੇਣਾ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੋਵੇਗੀ। ਸੋ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਫਲਸਤੀਨ ਦੀ ਘੇਰਾਬੰਦੀ ਹੋ ਰਹੀ, ਗਾਜ਼ਾ ਦੀ ਘੇਰਾਬੰਦੀ ਹੋ ਰਹੀ, ਅਨੇਕਾਂ ਕਾਰਕੁਨ ਆਪਣੀ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਦਾ ਕਾਫਲਾ ਲੈ ਕੇ ਗਾਜ਼ਾ ਵੱਲ ਵਧੇ ਤਾਂ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਗਾਜ਼ਾ ਨੂੰ ਪੱਧਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਵੱਲੋਂ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਰੋਕ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ, ਔਰ ਇਸ ਲਈ ਫਲਸਤੀਨ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਹ ਵੱਡੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਾਫਲਾ ਸੀ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰੈਟਾ ਟੂਨਬਰਗ ਸ਼ਾਮਲ ਸੀ, ਵਾਤਾਵਰਨ ਦੀ ਬਿਹਤਰੀ ਨੂੰ ਅਰਪਿਤ ਇੱਕ ਕਾਰਕੁਨ ਜਿਹੜੀ ਸਵੀਡਨ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਸਮੇਂ ਮਾਮਲਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਰਮਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਵੈਸੇ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ, ਗਾਂਧੀ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਅੱਜ, ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਨੇ ਫਲਸਤੀਨ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ, ਫਲਸਤੀਨ ਹੱਕ 'ਚ ਖੜੇ ਹੋਏ। ਅੱਜ ਭਾਰਤ ਦੀ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਪੱਖੀ ਹੋਣ ਨਿਬੜੀ ਹੈ। ਸੋ ਐ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਜਿਹੜੀ ਫਲਸਤੀਨ ਪੱਖੀ ਕਾਰਕੁਨ ਵੀ ਹੈ, ਖੁਦ ਵੀ ਇੱਕ ਜੂਇਸ਼ ਔਰਤ, ਉਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਫਲਸਤੀਨ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਬੋਲਦੀ ਆਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਾਡੀ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋਏਗੀ। ਅਗਲੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਗੱਲਬਾਤ ਇਸ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਸੁਣਨੀ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ। ਅਗਲੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਐ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਂਝ ਪਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਖਬਰ ਕਿ ਬਰਤਾਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨਚੈਸਟਰ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਿੰਸਕ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ। 3 ਵਿਅਕਤੀ ਮੌਤ ਦੀ ਭੇਟ ਚੜ੍ਹ ਗਏ ਨੇ। ਹੋਇਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਕਥਿਤ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੈਨਾਗੋਗ ਯਾਨੀ ਕਿ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੀ ਇਬਾਦਤਗਾਹ ਦੇ ਲਾਗੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭੀੜ 'ਤੇ ਗੱਡੀ ਚਾੜੀ, ਛੁਰੀਬਾਜ਼ੀ ਹੋਈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ 2 ਵਿਅਕਤੀ ਮਾਰੇ ਗਏ। ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਕਾਰਵਾਈ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕੀ ਵਿਅਕਤੀ ਵੀ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ 3 ਮੌਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਬਰਤਾਨੀਆ ਦੀ ਸਰਕਾਰ, ਉਸ ਦੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਐਂਟੀ ਸੈਮਿਟਿਜ਼ਮ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਘਿਰਨਾ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਫਲਸਤੀਨ ਪੱਖੀ ਕਾਰਕੁਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਸ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ। ਅਨੇਕਾਂ ਯਹੂਦੀ ਵੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਫਲਸਤੀਨ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਸੋ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰਨ ਲਈ ਐਂਟੀ ਸੈਮਿਟਿਜ਼ਮ ਦਾ ਇੱਕ ਬਿਰਤਾਂਤ
ਰਚਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇਹ ਉਹ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੋਪ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਨੂੰ ਝਾੜ ਪਾਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਵਾਤਾਵਰਣ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਨਿਘਾਰ, ਧਰਤੀ ਵੱਧ ਰਹੇ ਤਾਪਮਾਨ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰੀ ਨੇ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ, ਜਿਹੜੇ ਮੰਨਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨੇ ਕਿ ਧਰਤੀ ਦਾ ਤਾਪਮਾਨ ਵੱਧ ਰਿਹਾ, ਵਾਤਾਵਰਣ ਵਿੱਚ ਨਿਘਾਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਝੂਠ ਦਾ ਪਰਿੰਦਾ ਆਖਦੇ ਨੇ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖੀ ਹੈ। ਅਨੇਕਾਂ ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੀ ਬਿਹਤਰੀ ਨੂੰ ਅਰਪਿਤ ਕਾਰਕੁਨ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਨੋਟਿਸ ਲਿਆ, ਟਰੰਪ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਕੀਤੀ, ਪਰੰਤੂ ਪੋਪ ਨੇ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਇਹ ਬੜੀ ਸੀਰੀਅਸ ਸਮੱਸਿਆ ਔਰ ਮਨੁੱਖਤਾ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜੂਝਿਆ ਜਾਵੇ। ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਅਜਿਹਾ ਭੁਲੇਖਾ ਪੈਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟਰੰਪ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਇਹ ਚਪੇੜ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵੀ, BC ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਜਿਹੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਗਿਆਨ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰੀ ਨੇ ਔਰ ਵਾਤਾਵਰਣ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਨਿਘਾਰ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰੀ ਨੇ। ਕਲਾਈਮੇਟ ਚੇਂਜ ਡਿਨਾਇਰਸ ਜਾਂ ਸਾਇੰਸ ਡਿਨਾਇਰਸ ਇੱਥੇ ਵੀ ਨੇ, ਇਕੱਲੇ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਨਹੀਂ, ਇੱਧਰ ਵੀ। BC ਦੀ ਟੋਰੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਅਜਿਹੇ ਬਥੇਰੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਕ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਪਾੜ ਕੇ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਪੋਪ ਦਾ ਇਹ ਬਿਆਨ ਕਾਫੀ ਅਰਥ ਭਰਪੂਰ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਕਿ BC ਟੋਰੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਬੁਲਾਰੀ ਉਸ ਨੂੰ ਫਾਇਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਸਨੇ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਮੂਲ ਵਾਸੀਆਂ ਬਾਰੇ ਵਾਅਦੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ, ਇਤਰਾਜ਼ਯੋਗ ਬਿਆਨ। ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਪੂਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਟਰੂਥ ਐਂਡ ਰੀਕਨਸੀਲੀਏਸ਼ਨ ਡੇ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ, TRC ਡੇ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਔਰੇਂਜ ਸ਼ਰਟ ਡੇ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਥਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਔਰੇਂਜ ਝੰਡੇ ਵੀ ਚਲਾਏ ਗਏ, ਸੰਤਰੀ ਰੰਗ ਦੇ ਝੰਡੇ। ਉਸ ਦੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਝੰਡਾ ਹੈ ਡਿਸਗ੍ਰੇਸ ਹੈ, ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਹੈ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਉਸ ਨੂੰ ਹੁਣ ਫਾਇਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੂਲ ਅਸੀਂ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਬਿਆਨ 'ਚ ਨਸਲਵਾਦੀ ਬੋਹ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਬਿਆਨ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਕਿ ਟੋਰੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲੇ ਰੈਨੇਸੈਂਸ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਜਾਤੀਆਂ ਮੂਲ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰੀ ਨੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਰੌਲਾ ਪੈਂਦਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ, ਅਨੇਕਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਜਿਹੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਛੱਡਣੀ ਪੈ ਗਈ ਔਰ ਹੁਣ ਇੱਕ ਬੁਲਾਰੀ ਦੀ ਛਾਂਟੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਵਿਰੋਧੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਆਲੋਚਕ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ ਮੂੰਹ ਚੋਪੜਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਉਸ ਔਰਤ ਨੇ ਜੋ ਕਿਹਾ ਉਹ BC ਟੋਰੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਢਿੱਡ ਦੀ ਗੱਲ ਆ। BC ਟੋਰੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਮੀਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਮੂਹਰੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਬੁਲਾਰੀ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ। ਜਦੋਂ ਉਸ ਦੀ ਢਿੱਡ ਦੀ ਗੱਲ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਆ ਗਈ, ਜਦੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਨੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਚੱਲਦਾ ਕੀਤਾ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਵੈ ਪੜਚੋਲ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਹੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਉੱਠ ਰਹੇ ਨੇ ਮੂਲ ਵਾਸੀਆਂ ਵੱਲੋਂ। ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਬੜੀ ਦੁਖਦਾਈ, ਜਿਸ ਦੀ ਚਰਚਾ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ 'ਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇਨ ਗੁਡਾਲ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਚਿੰਪੈਂਜ਼ੀਆਂ 'ਤੇ ਖੋਜ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਔਰਤ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਚਲਾਣੇ ਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਵੀ ਅਫਸੋਸ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ। ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਤਸਵੀਰ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਇਹ ਦਿਲ ਢਾਊ ਖਬਰ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਫਸੋਸ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕੀਤੇ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਅਲਫਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਸਨੇ ਆਪਣੀ ਖੋਜ ਰਾਹੀਂ ਕੁਦਰਤੀ ਸਾਇੰਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦੇਣ ਦਿੱਤੀ, ਉਸ ਦੀ ਇਹ ਵਿਰਾਸਤ ਸੀ। ਉਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੇਨ ਗੁਡਾਲ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੀ ਕਾਫੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸੀ। ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਸਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਮੁੰਦਰੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੇਜਾ ਸਿੰਘ ਸਮੁੰਦਰੀ ਦੇ ਪੋਤੇ ਸਨ। ਤੇਜਾ ਸਿੰਘ ਸਮੁੰਦਰੀ ਦਾ ਭਾਰਤ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਸੀ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੁਧਾਰ ਲਹਿਰ ਵਿੱਚ ਯੋਗਦਾਨ ਸੀ। ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਕਾਇਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ 'ਚ ਤੇਜਾ ਸਿੰਘ ਸਮੁੰਦਰੀ ਹਾਲ ਵੀ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਤੇ ਜਸਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਮੁੰਦਰੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੋਰੈਸਟ ਮਹਿਕਮੇ ਦੀ, ਜੰਗਲਾਤ ਮਹਿਕਮੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਪਿਛਲੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਲੈਂਗਲੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਹੇ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਚਲਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਸੁਪਤਨੀ 2 ਬੇਟੀਆਂ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਵਿਆਹੀ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਦੋਤਾ ਵੀ ਹੈ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ। ਸੋ ਖੈਰ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸ਼ਨੀਚਰਵਾਰ ਨੂੰ ਦੁਪਹਿਰੇ 3 ਵਜੇ ਐਬਟਸਫੋਰਡ ਦੇ 5 ਰਿਵਰ ਫਿਊਨਰਲ ਹੋਮ ਵਿਖੇ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਖਾਲਸਾ ਦੀਵਾਨ ਸੁਸਾਇਟੀ ਐਬਟਸਫੋਰਡ ਵਿਖੇ ਭੋਗ ਪਾਏ ਜਾਣਗੇ, ਅਰਦਾਸ ਹੋਵੇਗੀ। ਜਸਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਮੁੰਦਰੀ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਬਿਸ਼ਨ ਸਮੁੰਦਰੀ ਜਿਹੜੇ ਸਨ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਬਾਨੀ ਵੀਸੀ ਸਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਭਰਾ ਤਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ। ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ BJP ਜਾ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ। ਚੋਣ ਲੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ, ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣ, ਔਰ ਹਾਰ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਸੋ ਖੈਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਵਿਚਾਰ ਸੀਗੇ। ਜਸਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਮੁੰਦਰੀ ਦਾ ਝੁਕਾਓ ਬੜਾ ਭਾਈ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵੱਲ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਜਥੇਦਾਰ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਨੇੜਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਪਰ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਅਕਾਲੀ ਟੱਬਰ ਹੈ, ਇਸ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਇੱਕ ਅਮੀਰ ਉਸ ਟੱਬਰ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਸਮੁੰਦਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਭਾਵਨਾਤਮਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਜਸਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਮੁੰਦਰੀ ਦੇ ਚਲਾਣੇ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅਫਸੋਸ ਹੈ। ਅਖੀਰ ਤੋਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਗੈਂਗ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜਿੱਥੇ ਕੱਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਨਾਲ ਹੀ ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਗੈਂਗ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਦੋਸ਼ੀ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ AP ਢਿੱਲੋਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਹੋਏ ਹਮਲੇ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ। ਯਾਦ ਰਹੇ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ AP ਢਿੱਲੋਂ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਗਾਇਕ ਨੇ, ਉੱਘੇ ਗਾਇਕ, ਵੈਂਕੂਵਰ ਆਈਲੈਂਡ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇੱਕ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਸੀ
ਹਮਲਾਵਰ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਘੁਮਾ ਦਿੱਤੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਫੈਲਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ। ਸੋ ਹੁਣ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ 6 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਹੈ, ਅਭਿਜੀਤ ਕਿੰਗਰਾ ਇਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ। ਔਰ ਇਹ ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਗੈਂਗ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ। ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਗੈਂਗ 'ਤੇ ਦੋਸ਼ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਕਿ ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਸਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਹੱਥ ਹੈ। ਔਰ ਉਸ ਗੈਂਗ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਦੋਸ਼ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਫਿਰੌਤੀਆਂ ਬਟੋਰੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਖੌਫਜ਼ਦਾ ਕਰਨ ਲਈ ਹਿੰਸਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਨਤਕ ਸੁਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਗੈਰੀ ਆਨੰਦਾ ਸਾਂਗਰੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਕਾਇਦਾ ਇਸ ਨੂੰ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਸੰਗਠਨਾਂ ਦੀ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਅਖੀਰ ਜਾਂਦਿਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ BC ਜਨਰਲ ਇੰਪਲੋਈਜ਼ ਯੂਨੀਅਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਰੈਲੀ ਕੱਲ੍ਹ ਵੈਂਕੂਵਰ 'ਚ ਬੜੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਨਿਬੜੀ ਹੈ। ਮੀਂਹ ਕਣੀ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰਦਿਆਂ ਲੋਕ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ। ਤਨਖਾਹ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਰੋਸਾ ਹੈ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੇ ਬੁਰੇ ਹਾਲ ਨੇ। ਸਿੱਤਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿ BC ਵਿੱਚ ਵਰਕਰਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ NDP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਬਾਵਜੂਦ ਇਸਦੇ ਪਰਨਾਲਾ ਉੱਥੇ ਦਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੈ। ਸੋ BC ਜਨਰਲ ਇੰਪਲੋਈਜ਼ ਯੂਨੀਅਨ ਵੱਲੋਂ ਹੜਤਾਲ ਜਾਰੀ ਹੈ ਔਰ ਕੱਲ੍ਹ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੀਂਹ ਕਣੀ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੈਲੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਸੀ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਨਵਾਂ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਬ੍ਰੇਕ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਭਾਰਤ ਕਿ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਖਾਸ ਬਾਨ ਐਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਨਵੀਂ ਤਾਜ਼ੀ YouTube ਤੇ। 3 years ago, a local distributor was drowning in orders, inventory, and finances. Then they partnered with Stratwit to implement SAP Business One. Thereafter, everything became simple, accurate, and connected. Today, they're thriving, and so can you. At Stratwit Solutions Limited, we install the market's top ERP at an affordable price. ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਜੀ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਵੀਂ ਤਾਜ਼ੀ YouTube ਤੇ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਫਲਸਤੀਨ ਪੱਖੀ ਕਾਰਕੁਨ ਐਨੀ ਓਹਨਾ। ਖੁਦ ਵੀ ਇੱਕ ਯਹੂਦੀ ਔਰਤ ਹੈ, ਪਰ ਇਨਸਾਫ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਨਸਲ ਵਿਰੋਧੀ ਕਾਰਕੁਨ ਵੀ ਹੈ, ਟੀਚਰ ਵੀ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਫਲਸਤੀਨ ਨੂੰ ਮਾਨਤਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਸ ਦੇ ਕੀ ਮਾਇਨੇ ਨੇ, ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਗੱਲਬਾਤ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਪਲੇਠੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਵਿੱਚ ਐਨੀ ਓਹਨਾ ਦੇ ਨਾਲ। Hi Annie, thanks for joining me. Thank you so much for having me. So Annie, Canada has decided to recognize Palestine. What was your first reaction to this announcement? Gosh, just how many decades people have been waiting to hear that. Just like that first gut reaction. I don't think a lot of people thought that would ever happen, to be honest with you. And it's sad that it has to come at a time of genocide. So that's also the reality of it, right? One would have hoped a peace agreement, right? Something, and yet when I say that, so there's that joy, there's that hope that finally. But I have to say that a lot of people do have concerns with the way that it's happening. And so there's a lot more to come. So the announcement itself doesn't really mean a lot. There are people that will not be for it on all sides, actually. But I have to say that I am hopeful. Maybe it's naive, but we do need a Palestinian state. And what politically that looks like, that's other conversations. But I just don't see how we continue in this world without, Palestinians being free. So that brings me to the next question. Yeah. Now there is a lot of skepticism within the Palestinian community. Yes. Can you make us understand why is that the case? I think the reality is there's a lot of strings to it, and it's coming at a time when the Israeli government has no intention of recognizing. They are fully going ahead with like E1 expansion and apartheid and all kinds of things in the West Bank and obviously in Gaza. So this is not something that we can impose. Interestingly enough. And then you have settler colonial states making this decision, but are they going to enforce it, right? What does that look like? And are Palestinians even involved in this discussion? So at the end of the day, we're not seeing that, right? So there's a lot of concerns that it needs to be done differently. And people need to understand that and not just to wipe that away. It's like when we talk about reconciliation. From a settler perspective, reconciliation is very different than what indigenous peoples think reconciliation is. And so just because you say the word Palestine, it doesn't mean you believe it. It doesn't mean that you are going to enforce it. And if we look at Palestine now, based on, what is it, maybe 2% left of land, like that's intact, that's not what Palestine is, right? Even within 1967 borders, that's not what Palestine is. So in your understanding, what Canada needs to do actually? I think we need to be a lot stronger about taking on the Netanyahu regime.
for the genocide, for the war crimes, for the ongoing apartheid that it's committing. We need to be strong against settlement activity, the ever expansion. We are seeing how they are transgressing sovereignty of multiple states. So we don't see a lot of language around that. We don't see a lot of sanctions. At the end of the day, you see how many other countries have sanctions on them, from Cuba to Russia, etc. Some of it completely ridiculous. Others, well worth it. So why not in the case of when you have a state that is transgressing against so many people? So, okay, at the end of the day, for me personally, I would say I like the idea that the UN voted a majority to say Palestine exists. I do think that's a step forward. But unless we actually take political action that holds Netanyahu and all these other folks accountable, I take it back to World War II. It's an interesting connection, right? But to me, you had to hold the Nazis accountable. You had to hold the people that built that whole genocidal structure accountable. And if we don't do that in Israel, within Israel, we have hundreds of thousands of people marching. We have hostage families asking for this. So take that accountability step, and then maybe we can celebrate this announcement as it should be. No, that makes sense. Yeah. Now, Israel continues to call it as an act of rewarding terrorism. Yeah. Your thoughts? Yeah. No, it's not, because I think this is exactly the time to show how Hamas does not control things. That in October 7th, what was done by anybody was absolutely evil, vile, horrific, and is a war crime. So if they want to say that this is how they fight, well, that's a war crime, just as what Israel has done when they go into towns and do the exact same thing. So to me, I've never appreciated Hamas, because I think it took out a lot of the middle ground. It took out a lot of Palestinians that wanted to find a solution and were called terrorists for doing so, or sympathizers, right? So to me, this is the time that we take that energy away from Hamas and actually focus on the decades of the generations of Palestinians that have fought for a Palestinian state in many ways. I've met with people that want a peaceful solution. Again, politically, very different what that answer is. But I know so many Palestinians that want to see this so that everybody has the right to exist within whatever boundaries that are formed. This has nothing to do with Hamas, and we need to say that so that Hamas hears that themselves. And we have to dictate that a little bit, that the only way forward is to find a way that is peaceful and that is based on human rights. The continued killing of innocent people will never bring forward a state. Right. Now, October 2nd happens to be the birth anniversary of Mahatma Gandhi, who stood up for the people of Palestine. Yeah. However, the current Indian leadership has broken away from that tradition. Yeah. What is your take on that? How far we fall, how far we regress, right? So same thing in Canada and America and so many countries that seem to have taken steps backward, even though you had leadership in those countries that fought for their own sovereignty, fought for their own independence from colonial states, and yet here we are just supporting colonial systems. We are supporting horrific, war crimes and regimes. So to me, what it shows is that Modi continues to be a massive problem. He's doing just as Trump does, right? They do it for expediency of their own agenda. If tomorrow supporting Palestine would mean something to him, he would do it. But that's not what we really want. And I think it holds true to the India that everybody dreams of and wants, in terms of that sovereign state, is being distorted in so many ways by the Modi regime, whether that's religiously, economically, right, from the farmers onwards. There's so many ways that they are taking India as a state backwards. And to me, I don't know, it's just another example. He is in cahoots with Netanyahu. And let alone, asking for accountability, he's part of the problem. And the government is part of the problem in that regard. Now, people like you and others who have been supporting a Free Palestine cause for a very long time are often accused of being anti-Semitic. How problematic is that? So if people don't know, my family's Moroccan, but they moved to Israel. There's a lot of diasporic movement, as is the case for a lot of Jews. So my mom and dad and my entire family, they were there on October 7th. And in fact, my parents witnessed, they were there. They had to be evacuated out. We had a family member who was taken hostage and luckily was returned and is alive and well. So I have family who's in the IDF. That's the bottom line, right? So
to me, always I say it's about the government. It's not about the people themselves. It's not about Judaism, right? My Judaism is not occupation. And I know many Jews feel that way. We need to live up to our legacy of our ancestors from like the Warsaw Ghetto, from areas, from resistance movements that fought for their rights, but didn't in turn turn around to take it away from others. Like you see how so many Jews, like they have no problem with Germany these days, right? So that's what I dream of, right? And being a Sephardic Jew, like living in an Arabic country of Morocco, the reality is we have a history of peaceful coexistence. And I hate the fact that we're erasing that. The current regime that is suggesting that there can never be, Arabs, or at least not free, right? Like they have to be under the Israeli government, a truly free, whatever you want to call it, Arab, Palestinian, Christian, whatever. That's problematic. That actually goes against the history of Jews, in my mind. There is ancient history there, 100%, right? But again, it doesn't mean that you then burn it all down and eliminate or annihilate a different peoples who happen to coexist on those lands. We all come from somewhere. We've all moved around. The idea of just this such a pure idea of what that means is really problematic. It's not anti-Semitic. I want people to criticize Canada. I want people to criticize America. I want people to criticize their governments whenever they do wrong. It doesn't make us haters. It doesn't make us terrorists. It doesn't make us this idea of being anti-whatever. I don't like that idea of anti. Like how can you be anti-Israeli or anti-Palestinian? I don't understand that. Right? These are human beings, and we continue to fight that label. And in fact, it's dangerous because we see rising anti-Semitism. You have a Christian nationalist country just a couple minutes away from us that is absolutely taking away the rights of Jews, of Muslims, of Sikhs, of Hindus, of all. And yet, where are those voices? They're so wrapped up trying to say that Palestinians are the ones causing, or people are the ones causing anti-Semitism when it's not. But we're going to see Jews die as part of this. Let's fight that anti-Semitism. That's what anti-Semitism is. The conversation about what an Israeli state needs to look like, or better yet, what a Palestinian state needs to look like, when done properly, is actually like a vision of a tomorrow where Jews feel safe no matter where they are, and in ways that are appropriately human, can coexist in the Middle East. Can absolutely, again, I'm not here to decide politically what the answer is, right? If it means a two-state solution, it's a two-state solution. But this idea that any discussion, I've seen it, I've heard it, I've witnessed it, any discussion of Palestine is anti-Semitic is absolutely wrong, and it's exactly the arguments white supremacists want us to make. So we divide anybody, right? Whether it's Indians, whether it's Jews, whether it's whatever, Israelis, and then they come in and they destroy us even more. So, but I know that I stand with my Palestinian brothers and sisters in that our salvation, our liberation is tied together. And I will never say that it's one or the other. Definitely. Well, and it was nice talking to you. Thank you so much for your time. Is there anything I didn't ask you before I let you go? No, just thank you for bringing up these topics always, and fabulous questions. And I can't wait to see what else you do as you continue. And we need to continue bringing this up. So just because we have now recognized Palestine, those are just words. So it's time to put action behind those words. Thank you so much, kind words. No worries. Take care. Bye for now. So viewers, ਇਹ ਸੀ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਐਨੀ ਹੋਣਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਮਹਿਮਾਨ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੁਣ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਹੋਵੇਗੀ। ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਧੰਨਵਾਦ। ਹੈਵ ਅ ਗੁੱਡ ਨਾਈਟ।